бардылар Илбік шиңыстың шитоншыл на шарылған байрамнар. Чиамда өр үшін арызында Илбік адаша да аралысқын туғынарының аршуықтар үзілбіз. Тын көдірілді путаны қалынды шоның көгіні. Тоқс май полғаны қызының сағызын ол ұрық шашыларын зар қатабу қайландырды. Ненже шонды ол қан төгілістік шадаңар, анда пустарын айбен шалысқын қызлардың ер шоқтар үзілбіз, ол оқ синтус Илбі қада шада полған шашылар пісінің қада поларлар. Хакас телевиднезі Илбік шиңіске шарлығын көздігілерін ұзырытша. Ирина Демьяновна, посевс? Ширым шаяны из Крымны поставщабыз. Микрофон алында хабаржы Зинаида Мамачакова изданар. Шиңіс күніне шарыдылған ең улық мероприятиялар республика күнінде ақбанда ертерлер. Полғыны муниципальны бүдіс өлі күні орынды хайде ертерлерін үдік. Хакас радиусының хабаршысы Зинаида Мамачакова поздың ескірглерін хашында терің сағанып, күстініп, эфирге сығаршытқын ұс. Че Илбі қадаша адаңар, аның аралшыларының ескірглеріні ол ламоқ шүріқ сіптемініп же. Анзы білдістің. Аның пабызы Демьян Кириллович Талмашов 1941 жылды шаға парып, 45 жылдала арпалығылық ібзер айланғын. Олша ашуларын мақычы ерткінін қызыл шылтыз, әкі слава орденері керішіліп шелер. Ибзерде айлынып, Демьян Талмашов позна әбін тоғынған, еде түрен жерінді шонның ұлығыласына тұрсқан кізі. Бабамның аршоқты заниме шоқ керішіқсі мен. Ол түрен 1918 жылды асқыс шоқ арқа алды. Талмашовтардың түрен жері депісінзі ол пістің ал. Шаға бастыр ол август айды 1941 жылды. Бабамның ажызын көргінді дек пішіктірді басыл бастыры. 1941 жылының август айында Совет Союзында үкінші мобилизация шарлалған. Аны хостыры Хакасиядың шибіргі шиті мұң азыры кізі Илбі қадашаға барыпсыған. Пресс өбірдің бір күнді екілер. Преді үзерде кізі бұсырын арашылерға шөріпскін. Кізі кішігді жағадеті тыңны Сұрыстыр Бенжезің, Немет Пол Бенжезің, Николай Теренчич Баргаяков бабымның арк газетаға көп статьялар пасалған, книга пасқамден, шем сағамғы тұсқа менаны көргіліксім. Оланды ұл статьязында пасше хажын ша пастылып сұқынды, бабым қырытыр жатқан бұлтыр тракторды тоқын жатқан оландады. Шибір көбісі жастығы болыптыр. Хажын жабасы алғынды, прайсын апарпысқан ол дек барыпсыдыр. Ол түсті пістің қақастарыны, қарабастарыны депсі ешаға апаршытсы. Прайсын кавалерия алжың болыптырлар. Пістің шын аттың шүрі көпілші, аны көрір көпілші, анаңар ол кавалерия барысқынды, ше оға арсынған түпшоқты жаңыланың ол кавалерияда болғанын. Анды түші босқа азырын арғатынан арға керек түші бозыңтынан ған жолытты ол атты азыр апсаларға, соғарсаларға керек аның иқкен жары болған басқы немен әйткенді. Аның қажын келіскенді түші артиллерияға кізілерін алшатқанды анаңандар күстін парыпсыған. Анды ол Сталинградский шалызығды, үйінгілуқ шалызығды аралыстыр. Анаңанды ол статьяда Қығырғам газетада қайда базылық, ол Днестр соғыны кестірілер, ол ұғыз оғанды көп кізі шатқалғынды. Біз кішікті? Ең қатып жалызығыларды болған. Анам қайде бұ подвиг народы сайт бар. Прайзаның немелер әлшелер, ескірігілер жүзі кем бозының кізілерінің әрменіндек ол немені табылғам. Анды басылшы мұнды мұнды Румынияда 2 майды 44 жылды Румынияда шалызығды Махаши Тудунов үнемі Қызылшықтыс орденін алтыр ол пастағы ордені
Андамында базылық немі пушкадан атып, бір пулеметный точка, екіжі взвод пехота шоғыт салтыр. Яның немі тиріглері бірай немі халтыр сайбал бенжізі. Аның ар немі басалтыр. Хайдық сейхтар алғаны? Сейхтар алғаны наның бірай бұл бұнды орденский книжка, бұнды хайта басы, бұнды ордендерлі басы жатыр. Нема, Қызыл Шылтыс, Орден Славы, үзінші степеннің базы, Орден Славы, екінші степеннің. Бұл екінші степеннің Славы Орден аға 1945 жылды 2 февраль, 2 апрельді нема, біргінт бияндығы нема, приказ болтыр. А мен хайды пілшем бұл орден аға шетірілген Москвадың қысқыныр 1967 жылды. Ол амыз сағынғанды ол шетірілбен, анында тұзында болған ұстысыныңар, аны соның шетіргенір. Тадыр жоңыл шұтазы қажынданек болбан. Анаңар көсер шыскын шынарының пірсі қақастыр, сетіктерге пастырбен шүрдерға қас қажының өгірін парғанар. Андағы оқ болған үлбі қадашы ады. Матап өзі өкіпісті. Шоқтан ұл қажын алы бөнемелер болысқында бұ арыш алызылырды. Шежен неме жоқ болған түпші. Анаң қысқыды бұл кавалерия аттары көп болған болшытпыстыр ба анаң түпші неме. Жазды атырсылғын, өлік атыр көп олған үртіпші, аның шежен неме жоқты бар қысқыда. Аның түпші олаттың бұдың маға декесілі балып, аның ерет балып түпші бұзырғым. Аның дадырлар жүрпісің үшін атетін түпші, аның ара аны бұзырып, қажын түпші әткінді түпші басқалары келіп. Ахайди шиға жәрер бі қайтпен жезің мен, еметпен жезің мен түп жәнді. Мен жүпшем де, мен қажын ұқшем түпшенің күзілерді аның де азырыптыр қады болған арқыстарын. Аның үдек Бобрянский немеді дайғынды түпші, ол арғыларды болғынды дөк түпші. Күрзім қалбы үші, аның ол қалбыны шіпшуш жатқанды, аның командирі денші неме шіпшуш жезіңі Қызылар беріп түші бар көпшеп күлінгер яның неме. Өгірі біз шыштығында ана қазанға салып өде неме бұзырға біз. База мен кішігді ұлсақсыға кершем. Абымның тұңмазы Дайсе Кирилловна Өгдіжі Кафантон Николаевичтың шұртанар. Анда да шет бұлшыт бұстыр бі неме. Олы дөкші аға шүрген. Ола Удыжеков Антон Николаевич біздің шестіпс. Аның дөк екі Слава орден базы бір қызыл шықтыс болған. Олардың сай орденері дөй болған. Аның оларды есшем, олар бір жерді болған өз қыстыр. Аның абам дежен түші неме. Ескім қайды данды бір кізі неме. Арба қорф бұсыртыр. Немістердің бұл каталог бүйріктерінді жізі. Аның шоқ тысқынды ол апончестін бұлтыр. Тоже шыртысты ұлшады да ол зақының немелеріндің немелер болып барғанар. Демиан Талмашов Берлинге көмісілі шетпен арп алығылатсылған. Арп алығылатқан бұмазағының балығылатқан базы істінің немед бал шықасықтың мұлған неме бұл Орден Славы екінші степеннің мұнда басылшы ол неме 45 жылды шебіргі бір апрельді бұл Берлин іскеркі Берлиннің іскеркі шардығынды Хионов қайдықда албы ғорат па болған ма анды болтыр оанды ұлық шалызығды аралыстыр анды арбалығы салып анан ол Берлинге шетпен аның мен аның кішігді сұрғым кізі ноғады сағын жаңыя шаға барған кізі болған кізі Берлинге шетірге керек мен қажананың сол сұрғынданың түпше. Мен Берлинге шеткен болзым түпше, ебзер айдың мыс шықсым. Анды ол арғы бағылғыз талып түпше. Бұл немі, немі, бір ал келіпсігінір аны, а немі,
Апознан қады болған арқыстар өтіп жанда прайзы шатқа алғандар бірдесідір кісі қалған. Олар бұның қады болған арқыстар? Иә, қады бұл Пушкадан қады ол барған кізілер үшізі. Илбі қадашаны инхан төгілістік шат падапшалар. Қайдығда сенің үржіні өдірірге, түреншеріні арашылерға, андық сақысының шалысқан болғаны кізі. Чы қайдығда көпхан төгілзі, кізі қырылзы, көбізінің шүре қатпан. Айыз, шүріксіңіз, қосты жүршіңдер. Аның түші апалылы салғынды, түші немі, бір немістің түші, қадеді орымыз бар, қолдың қолға қабызырға келіс барған түші. А түші шиит немес болған күсті үші, оны түші мен сында бас шықсым аға түші, қажын немі арғызым келіп түші немі, атпысқан аны жызы. Немі күсті немес болған аның түші немі. Мен балығылас салғам, аның түші нанжым немі санитарлар қығырырға барпысқын. Аның, я шады болзы, шады да болзы, кізі, кізінің жүрегі, кізі не е, аның әрі ол түші. Ол неместің құсты, ол шит олдың құсты неме. Бізде жатып түші, сұрайын зәуір көрген осқысының түші. Сазы, сарық, сазы шелге бізде шалбырып ше түші, аның неме. Андар көрген маның сағынғым түші. Бұ неміздіктің жезі бізі барох болыр. Олар аны дөк сақтап шытқын боларлар түші. Аны нұғады, ұлығылым сұқынды нұғады аны сыбыры жоқтан жаңалым. Аның бірді түсті қарқ шазда сықпыр жаңаның, аның зақчып шады болғын, неместердің шалысығын, амынды нұғады ол шет неместі көр, шүрегі тейпір парқын осқысан. Шадың айлынғында 45 жылды қайландыр ол. Ол арбалығын өтпісқын доқ, неме, аның айландыр, аның, ну, келгінді сөбірі түстіп шенізі, балыр көріп шелер. Аның тракторист болып тоғынғын ол, қойда тоғынғын жабан болып, тұнығасыған жәде тоғынғын. Аның 8-10 жылды үрен ол. Аның үрен соның 8-10 жылды оқпал, 8-14 жылды бігіз аны қадеді ал жасты бізше. Немі Саратов облысының пішік келген бізге, бабының атына. Аның немі ол кізі басше, немі. Қажының зғары тіліп барым, таппен жем, қадығды сельский газетаға көп басқым, қадығды газеталарға басқымды. Аның немі, ол кізі болтыр, ол кізі болғын, Бакакин Николай Степанович. Мұнды босымды базлық январ, 1984 жыл. Аның ол кізі басшы немі, мен түші, сілердің бабала, Бұл немі басқан, аның оланды бабамның адына басшы, үң бұрында жызы, ол жы немі түп, аның түші, ол болбан, ол замен немі шоқ болыр шықсым, шады шатқалар шықсым, семьямда, балларымда шоқ болыр шық, аның оланды шоқ тапшы, қажын бұл самолетің бомбалар тастап шытқынды, Шир шашырап барғанды ол шир алтына кіріп артырлар, екі кізанды. Аның паба меш, базы бір кізі. Оларды сақандық, неме шир алтының зғар болтырлар қасып. И неме, мұнда ол бас ше. Во время сильного налета немецкой авиации нас вдвоем с артмонтером похоронила заживо немецкая бомба. Если бы не Демьян Кириллович и Макар Николаевич Почурин, нам бы лежать там навечно. Они в считанные минуты, не боясь бомбежки и артобстрела, откопали нас. И ол кызы штопштыр, шуртан болған, елань алды. Мен сезінгін ол Саратовский областағы. Аның... Пысаға пішік бас пысқып сынандыры, баба пісурен тіпшізі. Аның қатты пішік келген, бас пысқып сы пішік. Аның түші болғынды нандырық келген пижезі бастыр. Бұл көзі немі, дөк тосыл барғынды. Бұл 1939 жылда сұрылған сомның
Псер күрші шит красноармеец Ульян Кириллович Талмашов. Демен Талмашовтың ұлықарындасы. Аның піші қалтыр. Пішінші бұл салған амға жетір қалған 1941 жылды 10 октябрді басқан піші. Аны ши болған пістің бабы пістің, базы Ульян ұлы бапстың, қыстыңмызы Таисия Кирилловна Талмашова Ұңдыжекова. Прай пішік, пупішік, прай хакастелінің базылық. Ол тұсты қайды, қайдығды чернила бұлтыр. Ол бірде немі арбандыр, урабандыр, шажынна немі. Бұл ненде жыл аразына, шетон жыл арсенің аразына сарғалбен ғайдар барырзы. Анын ул мынды мынын улуг немес кезек хыгыр берерге сакчы. Арлык күнүн изденер болсун прайларыңа. Арлык ибдеги шонума Талмашова Таисия Кирилловна но хабар андар хышырды кызы истер. Хас шуртуглап шезер бе прайларын. Неме тогынып агараслы фаризар бу времелерде. Ифтің шүрдіғіліп шезербі прайларың. Письмо алыдыр зарбы менің. Мен ызадырым. Сілерзер письмо, но сілердің көп аларға келіспеді. Сенің алғым. Пірғатті базы Дарьядың. Олы дөк бабымның неме қыстыңмасы. Паярыға жым аңзы бабымның ұлық бежезі. Прай екі письмо алғым. Но біз сағым қасықпыз. Сыдыр анамынды 10 октябрді 1941 жылды. Базы ол мынды красноармейцтің ұрыт тақпық ұстыр. Ол мынды шаға барғаннаңар басшы базы дөк басалтыр. Екі қарындыс. Бабымның Ульян ұлы бапыз қайдығыда станцияда тұғастырлар. Менің абым аны дөк Сыбырысақ сақыршын қайды әжізінің қады станцияда. Сағызымды нұғады ұл Лиске станцияда станцияды қалықтыр. Таңанды болғын мұ, таңғы сабы оңынап шемі, аңызын тұңына ұрты неме жоқты болбысым. Ол анаңанды... Бабым жоқта жың түпше, немі постарының үшелуыны келгінді станцияды тасындап де пасшүр шеткім түпше. Аның пасшүр шеткінді базы бір үшелуын келттір. Анды долша қапыршысып, 41-42 кешіл болғын түпсақ жымнығады мен аны. Аның немі түпше анды пасшүр шеткінді көрзім бір немі вагонды тасынды ажызы. Аның анды дұғас бұртырлар. Жоқтыз, шоқтыз, бірайнемі өткінді. Анаң түпші пістің үшелуын дебірі бен, жауылырдың ажызының үшелуыны бұрнады дебірі піскін. Аным жоқтыз піскіп, жаның вагон үшелуын дебірі піскінді. Барып түпші немі, шарбын піскім түпші вагон ғажызы. Ағырен бар шатқанды. Аның ажым түпші, мен дазас піскін, аңдаразас піскін. Екі қарымды шады бір жүрді бұл бажыңды. Аның мен түші ұлғып қалғым, аның түші ол немедің қаршымағының түші сұқарылыр бірде толып пысқым түші. Мен ұлғып ол ол сұқарылырды тер қалғым түші. Әкі қады түрен қарымды шаш оларында туғас барғаны ұға шүріксіністікті анық. Лиски станция Воронеж облысында болтыр. Шитон үш жыл мұның алында, пути мүршіл қазында, әкі қақас қызызы, әкі қада түрен қарындыз, қалған жызын тұғас қанар. Аныңсыныңда шады, ұлы қарындызы шады шатқылған, абым айлынған. Тың өрін барғанар, ұлық тұсты қомысыт барғанар, қада түрен қарындыз тұрпы тұғазыға. Ульян Талмашов аның соның, көңілі жас қырпыл бейін тақпық салып, аны ебдегілерге істір. Мұнам қықырперім, ғаде оланы тұңмызның тұғасқының бізше. Қазық еткен қарапара бос, қысқырып мұстып, ойлап шадыр не. Қады төрен екі қарындас, қаршылыстыра ертізедір біз.
хайран тугмамны көрсалганда изен эзеп тугас барыз. Хажан Шарлс барырды, икі холдан аным жоқтызып, тойлы да хошақтас кел, таплы да оқсын скел, анын Шарлс шабыз. Пурды басқан красноармеец, Западный фронтада Талмашов Ульян Кириллович. Аның алынды ұқ пастыр? Яны алынды ұқ пастыр. Мұна ол қадеті бірзаң ай, ұсқан ұқ қысмында алынды. Арсамен зақшымызын ол алынды пасылған болар. Аға жын тұңымызның тоғасқанды ол тақпықты қоза баспысқан ұқыс. Амынды ол өте ұқ пасылдыр. Красноармейский ұр. Асқыстың істі тағылар, тайғылар көмістеліп, алып тұршы Имжектен ижем инэй кызы ибдук хайн пасчурни. Хара күнүрті хайдада шүрзім, халық шон көбі күшуридір. Хайдеда харықсынып, хыршыңнап шүрзім, харында стуңмам көрінір шоғыл. Асқыстың базы харлығын тасқыл андоқ орнында тұршани. Азыран абым апшық кызы андоқ ибінді шүршени. Иртіні тұрзам ерге шитірі, Илбегөк шонға тоғас шем, Ибірі де харықсын чүршетсім, Ибдегі шоным көрінір шоғын. Ирлып басқан ыры жам, ыры хашердің шитсін ибіме, Сарынып басқан сарыным, Саблыны шитсін ибіме. Талмашов Ульян Кириллович. Олық 1940 кішілді, Асқыз шоғарға алзар, Ульян Талмашов, Сағбазы шоқ шитбарғынығар ескірі келген. Мен сақшым, бұ, 1941 жылды пасқан аның піше, базы бұ тақпағы жесі аның, немі, құмырт қызы. Пабызны армандық жылық шоқты сіріге шетірген хабаршы Зинаида Мамачакова, пасқа елбі қадаша аралшыларының арда ненже ескірі кемініп салған. Біздің фанатека шындық, қаз радио шындызыды. Ады немі тілханды... Я шаралысшылар қажын қазық болғанда, олардың өнері шоқтары қалғанар біздің радиода, біз оларды, хабарларды сыбыры ескір тұрғыз. Қомзын ұсқа, я сағым радионы болғаны тұрды еспен жәлір. Амен сақчым, ескін бұл зылыр, постарының тоған жағынарын, я танер шықтыр. Көп анды, ар шобығылардың арнема басылшы, менің бір кізінің шоғанды кергенек. Кызының шоғы қалған сақысты. Бізді түпше артиллерияға кер салғанды түпше аның немі. Аттар бер салғанар түпше. Бізде өзекше біз, аттарда өзекшелер түпше. Изер болырдың түпше, біздің шуғанерде шоқ болған. Эмектің түпше шуғанар етіп аның шазығы біде жүрші біз түпше. Оға аршылар болғанар. А бір шәжі, Бұл Рақы Востока Япония шазына дар араласқанды түші. Анды түші босас жерді, ненже жатқап сүтіп жанды. Үл жерді жүзі. Анын арды көпкізі дек қасықтарын жендіргенірін зынды. Балалатпазы да дек неметкенір. Тыл тоғын жыларының арды немі. Епшілердің әр көп анды шоқты зығылар барлар. Біздің қақасы радио шендізінді бір епші фамилиясын ұмытып, Сымсагалакова, Таштып районының. Түпші немі. Біздің ебді түпші инегіпс бар болған. Ол инегіпстің үшін түпші сүтсап немі. Балларды үзектірерге бербепіз. Аның базы Пусть Светлана Семеновна Чаптыкова, актриса жезі, аның шоқтызыға барғанды. Аның жезі шатусында түші шет қыс болшыд бас ба. Тоқынған тракторды тоғынған түші. Аның түші, аны повесткадың ненжен жағат етіпші, шаға апарарға қықыртқанар. Амен оғаты сағын жым, қыстыр базепшілер, шаға пост көңінің паршелер. Аның түпші постарының алды да, ненже түпші болғаныр, түпші шаға жүрген бір түпші болған, түпші шепірде түпші ол жоқты бөжі. Аның сыныңда көргінді ши түпшілер кеде қыстырға, шаға барырға повестке келжен бұлтырлар. Бұлтыр аның ары шүр жыңдар. Аның ары дергі керкін зол.
ул ар шобба чаным я. Иренергеле неме артылбан идек көпөпчилер кыстыр шага бар бидек штастарын берилеп салганар. Экомон 15 жыл ХКС радиусының хабаршысы Зинаида Мамачакова әдөк таңығылық. 14 майда ол Путоқсыға келген асығары 30 жыл ирт барды. Үгірече үгірінгім, пастағы тұсты ол 9 керегінің кізі біде ғоратты қалған дол тұстаға деді ол 9-тың, үгіречеде 9-на кірпаларға сетік болған. Ажын мұнды ескерік болған үн операторына 9-ға радиоға алшатқанды. Аның біздің ол тұста пастық болған Евдокия Михайловна Кельчичакова ол қызларына қадеді шақсы естіп, сыбыры неме пол сперерге күстен жаң. Ол зақыстың, я, мен аның мұнды ол үн операторы 9-ына келіп, аның 9-14 жылдың зағары қабыршы 9-ына барысқым. Аның соның кізі көнік барғанды, атыл пілшеткенді, қажын мен зақшым ол пілшезің, шоқтан пілшезің. Аның ары олға тұзы болып барған бұл тоқысты. Мұның мұндар қайдетіпші, біздің қақастелін тейлідір кәт, прайзы күстәншелер, күстәншелер, ше қомзын сұға шоқтан шатқан кізлер саны, көмістің я қызырқшы, ше андақта болзы, шетір көргенді күстіншелі шоқтынарға. Біз қады тоғын шытқын арғыз бізді Зинаида Мамачакованы, ХКС радиосында 30 жыл тоғын салғының прай жүрей біздің алғыстап шабыз. Пазапозының пабазы Демян Кириллович Талмашовтың, аның ашызы Улиан Кирилловичтың шашуларын арты анығыларыны педи малап шып шытқын үшін, үшіткін күлеріне шетіршеткін үшін ұлық алғызымыз шетіршебіз. Мен бұл шоқ тұзығыны бабамның ар, ұлы бабамның ар шоқ дергі үрдемнінгін болам. Күзді нұғаты сақ жезің бозың күлерің шоқ тұнырғы арсын жезің ма, өт жезің ма, сақ жезің күзілер дегілер мақтан жи. Амен сақ жезің тұз жеткілген болар шоқ тұнырғы.